hoy estamos en el código hola. Y no es que tengo esto porque estoy en super casual y les quiero decir algo. ¡Estoy en la Monkey Colors! Pero, ¿qué son los Monkey Colors? Bueno, básicamente los Monkey Colors es un grupo de creadores de contenido que lo creó Edgar VR y Taco VR. Bueno, para creadores de contenido. Y bueno, básicamente me uní por unos tryouts que están los sábados y los viernes. Y bueno, eso...